Dans une petite maison au bout d'un chemin de terre vivait une fillette de 9 ans nommée Léa. Ses parents de très tôt étaient partis travailler loin, très loin, et elle habitait seule avec sa grand-mère Céleste, une vieille dame aux cheveux blancs qui ne pouvait plus marcher. Chaque soir, Léa portait sa grand-mère jusqu'au vieux fauteuil de velours rouge près de la cheminée. Le fauteuil était usé, troué par endroits, mais Céleste refusait de s'asseoir ailleurs. Un soir de novembre, alors que la pluie tambourinait contre les vitres, Léa installa sa grand-mère comme d'habitude. Mais cette fois, au moment où Céleste toucha les accoudoirs, le fauteuil émit un son étrange, une note douce comme le début d'une chanson. « Tu as entendu ?» demanda Léa, les yeux écarquillés. Grand-mère Céleste sourit mystérieusement. « Le fauteuil chante toujours à cette heure, depuis 60 ans. » Léa s'approcha lentement. « Mais c'est impossible. » Le fauteuil chanta à nouveau. Cette fois, c'était une mélodie complète, triste et belle à la fois. Les flammes dans la cheminée dansèrent au rythme de la musique. « Pourquoi ne m'as-tu jamais parlé de ça ?» chuchota Léa. « Parce que… » La voix de Céleste trembla. « Parce que quand le fauteuil arrêtera de chanter, je devrai partir. » Le cœur de Léa se serra. « Partir où ?» Au lieu de répondre, sa grand-mère ferma les yeux. Le fauteuil continua sa chanson, plus fort maintenant. Les murs de la maison semblaient vibrer. Soudain, des images apparurent dans l'air comme de la fumée. Léa vit un jeune homme beau et fort, assis dans ce même fauteuil rouge, chantant pour une jeune femme aux longs cheveux noirs. « C'était ton grand-père », murmura Céleste. « André. Il chantait pour moi tous les soirs. Il a construit ce fauteuil de ses propres mains. » La chanson devint plus intense. D'autres images surgirent. Le grand-père travaillant le bois, sculptant chaque détail du fauteuil avec amour. Puis, une scène terrible. Un accident dans la forêt. Un arbre qui tombe. Léa porta ses mains à sa bouche. Dans les images de fumée, elle vit sa grand-mère, jeune et désespérée, serrant le fauteuil contre elle, pleurant toutes ses larmes. « Avant de mourir », expliqua Céleste d'une voix brisée, André a murmuré des mots au fauteuil. Il a promis qu'il chanterait pour moi chaque soir jusqu'à ce que je sois prête à le rejoindre. Le fauteuil grinça légèrement. Sa mélodie changea, devenant plus urgente. « Grand-mère, non !» s'écria Léa. « Tu ne peux pas partir !» Mais le fauteuil chantait de plus en plus fort. Les images de fumée montrèrent maintenant le grand-père tendant la main depuis un jardin lumineux rempli de fleurs dorées. Céleste tendit sa main ridée vers la vision. « Il m'attend depuis si longtemps. Mais moi, j'ai besoin de toi. » Léa tomba à genoux près du fauteuil, les larmes coulant sur ses joues. « Je suis seule. Maman et papa sont partis. Si tu t'en vas, je n'aurai plus personne. » Le fauteuil se tut brusquement. Les images disparurent. Un silence pesant remplit la pièce. Grand-mère Céleste posa sa main sur la tête de Léa. « Mon enfant !» Puis quelque chose d'extraordinaire se produisit. Le fauteuil recommença à chanter, mais cette fois, c'était une mélodie différente, joyeuse, pleine d'espoir. Et dans la nouvelle chanson, Léa entendit des mots qui semblaient venir directement du cœur de son grand-père. « Prends soin d'elle, jusqu'à ce qu'elle soit prête. Elle t'a encore besoin. » Les larmes de Céleste tombèrent sur le velours rouge. « André, tu me demandes de rester ?» Le fauteuil vibra doucement, comme un oui. Grand-mère regarda Léa et sourit à travers ses larmes. « Il me dit que mon travail n'est pas terminé, que tu es ma mission maintenant. » Léa serra sa grand-mère dans ses bras. « Tu vas rester? Vraiment? »« Oui, mon trésor. » Le fauteuil continuera de chanter chaque soir, mais maintenant, c'est pour nous deux. Pour nous rappeler qu'André nous protège et qu'il attendra le temps qu'il faudra. Cette nuit-là, Léa s'endormit sur les genoux de sa grand-mère, bercée par la douce mélodie du fauteuil magique. Les jours passèrent, les semaines, les mois. Chaque soir, le fauteuil chantait sa chanson d'amour, et chaque soir, Céleste racontait à Léa des histoires sur son grand-père, sur l'amour qui ne meurt jamais, sur les promesses qui traversent même la mort. Léa grandissait, forte et courageuse, protégée par l'amour de deux personnes.
celle qui était restée pour elle, et celui qui chantait depuis l'au-delà. 15 ans plus tard, quand Léa devint une jeune femme et que ses parents revinrent enfin, elle s'asseyait encore chaque soir près du fauteuil rouge avec grand-mère Céleste. Le fauteuil chantait toujours, fidèle à sa promesse. Et quand, bien des années après, Céleste ferma les yeux une dernière fois, un sourire paisible sur les lèvres, le fauteuil chanta une dernière mélodie, une chanson de retrouvailles, de joie, d'amour éternel. Puis il se tut pour toujours. Mais Léa ne pleura pas, car elle avait compris que l'amour véritable ne disparaît jamais. Il reste dans les objets que nous touchons, dans les chansons que nous chantons, dans les cœurs que nous remplissons. Le fauteuil rouge trône toujours dans la maison. Et parfois, les nuits de novembre quand la pluie tambourine, si vous écoutez très attentivement, vous pouvez encore entendre un murmure, une note, un écho d'amour qui refuse de mourir.